Pengidup kitai enda tau enda dipangaika kitai ngagai Tuhan Jesus. Laban Iya meh pun semua utai nyadi tua enda tau enda nitihka Jesus kitai pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis semengat. Menyadi dalam Kristus, awakka kitai mangaika pengering sereta pengarap kitai ba Tuhan kitai. Nya alai Tuhan enda tau enda nemu sapa Tuhan kitai. Nya alai Tuhan enda tau enda nemu utai ke ka iya, utai ke enggai iya. Laban enggai nyadi Tuhan nyebut, Aku sayau ke Tuhan, semina ba mulut ja tang ba ati Tuhan enda, enggai nyadi. Pia mega, enggai nyadi enti tua penuh enggau jaku Tuhan tauka teori Tuhan tang tua enda mandang kediri empu tua ngembuan jaku Tuhan. Nyadi reti nya orang bukai enda tau enda nemu sapa nuan enggau aku. Sida ke bukai nya tau ngasaika Tuhan begulai enggau nuan enggau aku. Pengidup nuan lain ge ari orang bukai. Menyadi dalam Kristus nya meh kebuah iya nuan enggau aku enda tau enda nemu sapa ke ngempu kitai. Amen. Tuhan Jesus endang enggi kitai. Nya alai baka ke utai ke deka ke padah ku ngagai kitai semua tajuk kitai tu iya nya mangai ke diri empu ba Tuhan, mangai ke pengering sereta pengarap kitai ba Tuhan. Pengarap sereta pengering ba Tuhan kitai. Nya alai menyadi dalam Kristus, sekali da agi terima kasih ngagai viewer, subscriber enggau iko udah like tauka share video tu, Tuhan deka merekat ke nuan. Ambi meh, anggap meh utai nya udah nyadi dalam pengidup nuan. Semaya iya udah datai. Semina nuan ngenggam semaya iya, lalu utai nya deka nyadi. Kereja ke pengawa nitihka utai dikeka iya. Menyadi dalam Kristus, pengawa ke dipadah ke aku ngagai kitai iya nya tua enda tau enda nemu jaku Tuhan. Nya alai aku ngereja ke pengawa Tuhan mega, nuan pan ngereja ke pengawa Tuhan mega. Sekali da terima kasih ukai semina kitai merening aku tang kelebih agi aku ngarap ke kitai bebuah ukai semina ninga. Semina ninga nadai guna. Ti tua enda berbuah. Tua ninga, tua merati, tua bebuah, tua ngereja pengawa. Nya utai ke ka Tuhan iya nya pengidup nuan enggau aku. Amen. Terima kasih menyadi dalam Kristus. Nyadi kitai neruska pengawa kitai iya nya mangai kediri empu tauka mangai ke pengering sereta pengarap kitai ba Tuhan. Nama reti pengidup kitai mereti kia? Mangai ke pengidup kitai ngagai Tuhan. Nama reti pengidup? Pengidup tu lebuh kitai ngembuan orang ke disayau kitai uhh baka aku ngembuan Tuhan. Nyadi pengidup aku nanggi Tuhan. Reti nya tadi semua pengering ti ba aku enggi Tuhan. Pengarap iya nya diberi Tuhan ngagai aku ditegu Roh Kudus lalu aku nyadi arap. Nyadi pengidup salah siti iya nya pengering tauka pengarap. Nyadi lebih dalam agi aku madah ngagai kitai semua utai ti enggi kitai ti bisi tauka nama-nama aja iya nya tadi dalam siti jaku iya nya pengidup. Amen. Nya reti iya tadi. Tu pengidup orang ti percaya. Contoh iya baka ni tu tau nemu iya pengidup orang ti percaya. Oh sanu tu mesti tu oh au iya enda baka kitai iya iya lain ok iya bekunsi ok iya melayani uhh meresih ke jamban gereja tauka memimpin au kereja ke pengawa Tuhan. Kitai nemu nyadi enti tu bela sama ngerunding utai tu tuan nemu nama pengawa ti digaga iya. Amen contoh iya nya meh dikumbai pengidup. Orang ke enda ngelala Tuhan deka mangaika pengarap sida ba mensia. Nyadi dalam Kristus, kitai mangaika pengarap kitai ba mensia enda nyalahka tua mangaika pengarap tua ba roh ti jai. Nama kebuah aku madah kitai? Barang sapa sebedau 2000 taun ti dulu tauka udah diatu terutama agi 2000 taun kitai nemu Jesus uhh iya udah ngerejaka pengawa apai iya semua kitai nemu nya menyadi dalam Kristus. Ari Adam enggau Hawa barang sapa enda betuai ke Jesus menyadi dalam Kristus iya sigi endang sigi dibaruh pengaruh roh ti jai. Kitai nemu ari Adam enggau Hawa utai tu menjalar, utai tu ngelekai ngagai semua mensia. Amen. Ngelekai ngagai semua mensia. Nya meh Roma bab tiga ayat 23 madah semua kitai udah bedosa magang. Orang nya agi di baruh kuasa sitan. Barang sapa ti ngaku ngena mulut ukai semina mulut ti bebahasa roh ukai semina nya aja nya permulaan amen bebahasa roh tua bebahasa roh nya permulaan dibaptis enggau roh kudus permulaan ngereja ke pengawa Tuhan ukai ba pengujung iya ya nyadi sida eh deka mangai ke pengarap sida ba mensia mayuh teka padah ku ditu. Lalu sida iya mega deka nyerah diri ti disebut nyerah diri tu iya nya pengidup nuan. Semua ti kemisi nuan diserah ngagai orang nya. Iya nya diserah ngagai roh ti jai. Nya mah ku lalu terus bejaku tentang roh ti jai. Laban mensia enti iya udah nadai Tuhan reti iya, iya dipengaruh enggau roh ti jai. Sama mega lebuh iya ngelala Tuhan udah nya iya backslide iya ke belakang baru iya ngagai pengawa ti lama iya. Bisi utai enda betul dalam pengidup iya. Reti nya iya dipanjuk ulih sitan. Amen kitai nemu semua utai nya iya baka magnet iya. Aku ngelepas ke dek, siko nya mansang. Aku ngelepas ke siko nyin, siko tu ga mansang. Nya sigi prinsip dalam Bup Kudus, dalam jaku Tuhan. Em Munyi ku aku tadi, Roma bab tiga ayat 23. Laban mensia, laban semua bela udah bedosa magang lalu jauh ari mulia Allah Taala. Lalu Tuhan ngelaban orang ke bechiping ati. Reti nya menduakan Tuhan. Bechiping ati reti iya menduakan Tuhan. Nya meh Jesus madah nuan enda ulih betuaika dua tuan mesti ka siko. Tuhan ke tauka duit. Enda ulih dua. Enti enda pia iya deka kasihka siko lalu iya deka menchik siko. Enti Jesus udah madah utai baka nya firman iya, iya empu udah madah utai ke bansa nya. Nyadi, tua nadai jalai. Amen. Tua nadai jalai ka besilat. Enti iya ko Tuhan, iya meh. Enti anang ko Tuhan, anang meh. Enti enda, nyamai enda sekali. Baka nya iya utai tu. Enda nyalah ke baka ke tua sayau ke bini enggau anak tua, ngelui gari tua sayau ke Tuhan, nya mega bechiping nyadi dalam Kristus. Reti nya, tua ngenulu ke orang bukai betul. Bini tua pemeri Tuhan, anak tua pemeri Tuhan, rumah tua pemeri Tuhan, seada iya ba dalam pengidup nuan, iya ke diatu nuan idup senang ka tusah ka, pemeri Tuhan magang. Pemeri Tuhan magang. Tang lebuh nya nyadika utai ke ka dalam ati nuan, diutamaka nuan ari diutamakan iya nya Jesus Kristus, Tuhan tua nombor dua, utai nya nombor satu. Nuan udah alah. Pemeri dunya enda sebaka enggau pemeri aku, ku Tuhan. Pemeri dunya tu lain, munuh. Pemeri aku ngidup, ku Tuhan. Nya reti iya tadi. Tua berminat ngagai sesuatu, tua berminat ngagai utai bukai, ngelui ke ari tua berminat ngagai Tuhan. Idola. Bechiping dalam ati, sama mega mereti kitai. Nya meh tua Enti tua udah ngindik jaku Tuhan, tua di dalam iya, runding tua semina ngagai Tuhan aja. Ari runding Tuhan nya, jaku Tuhan reti iya dikembuan ke tua, diturun ke nengah Roh Kudus, transfer Roh Kudus ngajar tua, baru tua nemu nguing ke pangan diri, anak tua, bini tua, laki kitai, keluarga kitai, kaban belayan kitai. Nya ke bendar amat menyadi dalam Kristus. Anang mendua tauka bechiping ati. Ngaika kitai dilaban Tuhan, kitai enda ulih kulu kili, enda ulih ngelepaska diri empu. Nya alai ba Jeremiah ditu, bab 17 ayat kelima datai keenam. Ku Tuhan bejaku, Tulah meh sida, tulah meh orang tauka sida ke enggai ninga jaku Tuhan, sida ke manggai pengarap ngagai orang bukai, pengering ngagai orang bukai. Ku Tuhan bejaku, Tulah meh orang ke ninggalka Aku lalu manggaika pengarap sida ba mensia. Ba pengering mensia, pengarap enggau pengering ba mensia nya. Reti nya selain ari Tuhan. Orang nya baka babas ti menua puang ti tumbuh ba tanah ti rangkai sereta kusi ba tanah ti masin ti nadai ti nadai tumbuh utai nadai utai ti manah nyadi ba orang nya. Mereti kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai reti iya, iya ke dikumbai mensia tu begetu nyadi dalam Kristus. Legi kitai meda iya. Laban ditu iya madah tadi nadai utai tumbuh ba orang nya ku iya. Nadai utai ti manah bisi kala nyadi ba orang nya ku iya madah ditu. Nyadi ditu kitai aaa ka meda bisi dua poin dalam jaku tu tadi. Iya nya ba Jeremiah bab 17 ayat 5 datai ke 6. Bisi dua iti ditu. Keterubah iya nya tulah meh orang ninggalka aku lalu manggaika pengarap sida ba mensia. Nyadi ditu kitai meretika nama reti mensia. Nama kebuah Tuhan madah tulah kitai manggaika pengarap kitai ba mensia. Nyadi ditu mensia nya orang ti nadai nesal ati. Au. Enda nesal ati. Tauka kitai ngumbai orang nya enda betobat. Orang nya di luar Tuhan lalu orang nya enda enda ngesan regang diri empu sereta orang nya selfish mentingka diri empu. Semina berundingka diri empu aja ba mensia. Nya meh ti kitai meratika lebih dalam agi mensia tu iya nya orang tu menyadi dalam Kristus endang amat pengawa iya ka pemanah iya ka tauka nama-nama aja bisi ba orang nya tetap di luar jaku Tuhan. Mereti kitai. Nya, nya prinsip iya. Tetap di luar jaku Tuhan. Ka bekeni kati tua madah tauka tua secara detail tua madah bekeni gaya orang nya. Ba pengujung iya pengawa orang nya endang di luar Tuhan. Nya meh Jesus madah. Au, ba Matthew bab 15 ayat 14 nya meh madah begitu. Orang buta enda ulih mimpin orang buta laban seduai iya bela labuh ke lubang. Bela labuh ke lubang. Orang buta enda ulih memimpin orang buta enti napia seduai iya bela labuh ke dalam lubang. Nama reti perumpamaan nya? Enti ketuai nuan. Orang ke diarapka nuan nya enda ngelala Tuhan, nuan semina bepanggai ba iya, reti nya enti enda enda ngelala Tuhan, nuan empu pan enda ngelala Tuhan. Baka ni kitai ka ngelala Tuhan enti nyema iya nyin enda nemu ga aku pun enda nemu, baka ni kitai ka ngelala Tuhan? Nya meh orang buta ku iya. Ngai ngelala Tuhan. Baka ni tukang ngelala Tuhan deh. Ujung-ujung nya meh anang anang salah mangai ke diri empu ba sapa laban ba pengujung iya ujung-ujung iya tua bela nadai reti. Nadai reti enti dijual nadai rega nadai value agi tua. Laban tua tua ngarap ke orang nya tadi ngembuan utai tang orang nya semina kusung aja ke nya reti iya tadi. Uji kitai balut mata kitai. Atai siko balut mata iya dini enda tua nyuba ka bejalai ba pemetang nadai nemu tai indik aja anjak aja nyekin. Sama aja. Nya ai madah ditu orang buta enda ulih mimpin orang buta laban seduai deka labuh ke dalam lubang. Menyadi dalam Kristus munyi ku aku tadi orang nya iya nya enda ngema regang diri empu semua utai nya di luar Tuhan magang. Nya meh udah madah ba Luke bab semilan ayat 23 tadi. Amen. Tu orang ke selfish, orang ke enda ngeregang diri, tu orang ke enda nesal ati, orang ke endang sigi agi dipengaruh ulih roh jai, agi agi ka dunya iya empu aja. Ka ninggi ke diri empu aja. Ego ngai ninga jaku Tuhan. Amen. Nya uhh kitai merati kia mensia bangai ke pengarap ba mensia enda tau sekali-kali nyadi dalam Kristus. Nombor dua iya nya mangai ke pengering ba mensia. Tadi pengarap diatu pengering. Munyi ku aku tadi tulah orang mangai ke pengering ba mensia. Reti nya enti Tuhan nyebut nya tulah, reti nya Tuhan nyumpah, Tuhan ngai meda, Tuhan benci. Nama kebuah? Sama aja. Sida iya menduakan aku, sida bechiping ati. Taja mulut sida iya madah ke jaku tu nya tu nya pandai landik baka Farisi sampai ke ba kening tulis ke. Bediri ba tempat ti manah, ngena baju gari manah semua. Laban sida ka ngambi mulia Tuhan, sida iya ka nukar uhh mulia Tuhan, orang muji enggau nyembah Tuhan tu tadi ngena nama sida empu. Sida iya ka ngulihka uhh ka ngeninggi ke diri empu. Awak ke nama Tuhan tu nadai agi. Ke nya reti iya beambi ulih ngena leka jaku Tuhan. Aku selalu madah ke nya laban nya bahaya amat dalam Kristus. Nya alai, reti nya orang enda ngelala Tuhan. Iya nya, reti nya sida tu udah nulak Tuhan. Lalu sida tu mulai kediri empu ngagai pengawa lama sida. Em. Nya reti iya tulah tu. Reti ti dalam. Iya nya, lebuh lebuh Jesus tu tadi nyebut tulah meh kita, jaga meh kita, kita deka diukum. Reti iya, orang tu udah ngaga penyalah. Enggai ngelala. Udah nulak aku. Enggai ngelala Tuhan. Roma uhh sorry Hosea ba empat ayat enam. Udah nulak penemu aku. Enggai ninga utai ka aku. Enda peduli ke nama utai ke ka aku. Ti ulih meri sida pengidup ti meruan belama iya. Enggai. Nya reti iya Tuhan tu nyebut tulah meh kita sumpah uhh Tuhan nyumpah sida iya uhh macam-macam jaku Tuhan ngagai sida iya. Nyadi semua iya sekali iya nya lebih ngagai orang tu ngelaban Tuhan. Mereti kitai. Nyadi sida tu mega bepanggai ba pengering sida empu. Enti tu meratika enggau manah pengering tu bisi dibagi beberapa au beberapa. Ok pengering nya tadi tua ulih madahka runding tua ti kering. Kering runding tua. Chunto iya aku ngai begetu. Kita ngaga begitu, aku ka begitu. Ti kita kita aja lah. Runding ku udah begitu. Begitu mah aku enda peduli ke jaku kita ku. Nyadi ukai semina nya aja. Nya tadi pengering runding. Nyadi diatu iya nya pengering diri empu. Iya nya tuang ngena pemanah diri empu. Reti nya lebuh jaku nya tadi disebut tuang ngena pemanah diri empu reti nya tadi tuang ngakim orang. Uji beketu mimit, uji bekenya mimit uhh enda ulih deh bekenya enti enda pia deh beketu deh bekenya kadang-kadang berdasarkan pengalaman ari segi kerja semua tu. Amen. Mayuh teka da sebut ku sentang nya. Tang nya tadi meh jaku Tuhan aja ulih ngakim sida iya. Nya meh jaku Tuhan tu iya ngajar, iya ngajar, iya ngukum ka. Tang baka ni aku ka kasih ke iya enti enda aku ngukum iya dulu. Sama baka baka api indai kitai. Tua disipat, tua enda diberi duit. Maya rehat orang kunyap-kunyap makai utai tua enda. Laban tu diukum api indai. Bisi kebuah awak ke nuan nemu disiplin diri empu. Dalam Tuhan bisi disiplin. Ti nadai disiplin ngai nyadi. Dalam pekerjaan tua bisi disiplin. Laki bini anak bisi disiplin magang. Laban utai tu beteladan deh. Utai tu kati kitai madah nya iya nya ngambi orang nemu tua tu sapa. Ukai ga tua ka mandang ke ka nukal jaku Tuhan enda. Ngambi orang nemu pengawa Tuhan nya tadi bisi ba tua. Amen. Ukai semina nya aja, tua beridup enggau chara ke ka diri empu semua nya di luar Tuhan magang. Amen. Nya beberapa au iya ke ba dalam jaku pengering tu tadi. Iya nya runding tua, tua kering enggau tu, tua kering enggau nya, tua kering enggau tu semua nya tadi ulih magang. Ari aspek tauka disebut tua pengering tu tadi. Nya meh reti ti dalam mangai ke pengering ba mensia iya nya nuan nyadi munsuh Tuhan. Dini enda aku madah mesti nya di luar Tuhan tua ngelaban Tuhan. Enti nuan enda meng uhh nama nya enda bersatu enda mengumpul bersama aku engkau mencerai beraikan. Engkau tidak bersama aku engkau melawan aku. Baka nya aja menyadi dalam Kristus. Nya ba dini nu kitai diatu deh. Baka ni gaya pemutus runding kitai deh menyadi dalam Kristus. Baka nya iya. Lalu Tuhan mega deka merekat orang ke ngandalka Iya, ku iya madah. Tang sebedau nya kitai meretika duit ti puin tu tadi iya nya nuan mangaika pengarap ba mensia lalu nuan mega mangaika pengering ba mensia. Nyadi udah nyemetai amat Tuhan deka meri nuan pengarap. Roh Kudus meri nuan pengarap. Roh Kudus meri nuan pengering. Kingat ke genggam anggap mih utai nya udah dikembuan nuan. Kerejaka pengawa Tuhan enggau iman. Semua iya deka nyadi magang. Amen. Lalu Tuhan deka merekat orang ke ngandalka Iya. Aram kitai meratika ba Jeremiah baru bab 17 kitai uhh tadi nyin ayat datai ke datai ke enam nyadi diatu iya nya ayat tujuh ngagai lapan. Tang aku deka merekatka orang ke mangai pengarap sida ba aku. Orang nya baka kayu ti tumbuh ba tebing sungai lalu nyerangkap urat iya ngagai sungai. Iya enda takut ke musin kemarau lalu daun iya mengkang gadung. Iya enda irauka hari ti nadai ujan lalu iya majak bebuah. Tu meh semaya Tuhan. Enti aku udah madah baka nya, nuan deka baka nya. Enti anang ku aku, oh tau anang. Biar kitai mati, tau anang. Nya deh pengawa sitan ti paling penudi amat. Ukai semina ngasuh nuan takut. Iya deka munuh nuan. Tang nama ku Jesus, aku datai. Aku deka ngeredak bala sida iya. Sitan semina ulih munuh tubuh nuan tang bekeni enggau roh nuan. Iya enda bekuasa. Aku bekuasa ke atas tubuh enggau roh nuan. Laban jaku aku baka pedang bermata dua ti menusuk ke dalam ti ulih nyeraraka roh, ku iya madah. Enggau semengat nya utai ku Tuhan. Amen. Nya alai. Takut ke ngagai orang ulih munuh tubuh, ku iya. Munuh tubuh ka, nyerara ka, nama-nama aja. Semengat tua ka. Nama kebuah? Laban iya orang ti ngaga tua. Iya orang ti nempa tua enti tua meratika ba pemungkal. Aram meh kitai ngaga siko orang ti sebaka enggau kitai. Sebaka gamal, sebaka tubuh. Enti nyebut kitai nya reti iya nama? Apai, Anak enggau Roh Kudus. Mereti kitai. Tu mih reti iya. Semaya Tuhan deka nyadi ba pengidup orang nitihka iya. Semaya iya. Nya malai iya madah ba ditu tadi, aku deka merekatka orang iya ke mangaika pengarap iya ba aku. Lalu semaya aku deka nyadi ba orang nya. Lalu nitihka peneka aku, aku deka merekatka orang nya. Nyadi enti tu meratika Job, kitai nemu cherita Job tu bekeni. Anak iya abis mati, utai tupi iya abis mati. Job pun kena penyakit, bini iya pun nyumpah Job, nyumpah Tuhan. Lapa nuan enda nyumpah Tuhan nuan nya lalu mati? Ku iya madah. Job ka deka suah mati. Udah agi nyumpah Tuhan, Job ka deka suah mati. Nuan ulih meratika enggau situasi ti enggau manah menyadi dalam Kristus. Ya. Tang nama ku Job, Tuhan bisi kuasa ngambi, Tuhan bisi kuasa meri. Lalu hari nya tadi udah sida iya bala kaban Job bisi berandau enggau iya semua. Nyadi ditu Job ngetanka diri empu lalu iya nadai bepenyalah ba mua Tuhan. Tuhan mulaika semua utai ke nadai nya tadi dua kali lipat. Lalu kaban Job dikena anu Tuhan. Diukum Tuhan. Ketegal nya tadi menyadi dalam Kristus nya meh utai ku aku semaya Tuhan udah nyadi ba Job. Job nyadi kaya raya dua kali lipat. Sama mega baka Abraham. Abraham dikumbai apai semua bangsa. Bangsa baka pasir baka bintang enda ulih dikira, enda ulih dipansik ngena runding, enda ulih ditakar ngena nama-nama. Pia mega Kaleb enggau Yosua agi ngat kitai 12 suku. Agi ngat kitai nya. Kitai nemu maya nya beberapa suku nya diambi iya ke kering lalu sida tu tadi diasuh Tuhan ngechik siti nengeri, nengeri Kanaan. Laban tempat nya deka diberi ngagai sida uhh bala sida orang Israel. uhh Tanah perjanjian. Amen. Tanah perjanjian. Nyadi lebuh sida meresa utai nya dia, bala nya tadi udah masuk magang. Chukup manah utai nya dia. Chukup manah. Kitai nemu Moses enda tama dalam uhh tanah perjanjian nya. Kitai nemu nama penyalah Moses uhh penyalah Moses nya tadi. Nyadi semina Kaleb enggau Yosua tu aja madah tauka uhh meyakinkan bala bukai nya tadi uhh utai tu manah tadi bisi nya bisi tu uhh besai amat. Taja pan orang nya uhh besai tinggi baka gegarsi baka ba dalam nengeri nya tauka ngembuan tanah nya sida ke ngembuan tanah nya udah nya tadi ngagai orang nya tadi ngai ninga jaku Tuhan semina Yosua enggau Kaleb aja dia duai deka diberkati lalu tama ngagai tempat nya orang bukai nya tadi diukum. Amen semua kita nemu cherita nya menyadi dalam Kristus nya alai nuan enggau aku enda tau enda betul-betul nanggam janji Tuhan enggau iman. Nya alai ba jaku dalam madah iya nya ayat 21. Jaku dalam bab 21 ayat ke 30. Penemu dalam pemandai penalam runding mensia enda ulih nulung nuan. Sekali da. Penemu dalam pemandai penalam runding mensia. Mensia baru disebut dia. Penalam runding mensia. Iya nekanka ba mensia. Enda ulih nulung nuan enti Tuhan ngelaban nuan. Tu ngagai sida iya ka nguji kediri empu, ngelebih kediri empu ngagai Tuhan. Enda ulih nulung nuan enti Tuhan ngelaban nuan. Nya alai utai tu bisi chara magang. Baka ni kitai Mangaika pengarap sereta pengering ngagai Tuhan bisi chara iya magang menyadi dalam Kristus. Laban Tuhan tu iya enda ngukum nuan terus tekala nya. Iya deka meri nuan warning demi warning. Syarat demi syarat. Anang baka nya ngaika nuan baka tu, nuan mesti ka baka tu ngambi nuan baka nya. Tuhan kitai tu Tuhan ti ngembuan pengurusan ku kitai ti amat manah. Laban Tuhan kitai tu ukai Tuhan ti sengapa sengapa nama nya sengapa ukum. Jai ukum enda temu nama semua ukum nya enda Tuhan kitai tu penuh enggau pengurusan yang amat amat manah ya. Nyadi baka ni kitai iya nya mangai ke pengarap sereta pengering ngagai Tuhan kitai menyadi dalam Kristus. Iya nya nemu satu. Ngembuan pengarap ngagai Tuhan penting iya nya iman kitai. Iman datang dari pendengaran. Pendengaran datang dari firman Tuhan. Nyadi tuan beriman, tuan ninga. Oh tu pengawa orang kelia menya suba. Nyadi Tuhan udah kala mansut ka supernatural iya. Tu semua tu semua nya udah dipansut ka makai. Nyadi tuan enda tau enda pechaya. Aram tua amat-amat uhh ngembuan jaku Tuhan dalam pengidup tu ngambi utai tu bebuah deh ke nya reti iya. Nemu satu nuan ngembuan pengarap kitai ngembuan pengarap iya nya nemu dua kitai enda tau enda nyerah ke pengidup kitai ngagai Tuhan wajib utai tu endang sigi amat wajib. Jaku nyerah tu ukai semina jaku aja tang semua pengidup nuan nyadi kusung nya meh dikumbai aku nyawa ke nyawa. Pengidup ke pengidup. Ke nya reti iya, nyawa ke nyawa enggau pengidup ke pengidup. Enti nuan nemu reti nama utai ku aku tu tadi, iya nya reti ti dalam nya nuan mega nemu baka ni gaya level iya ke disebut aku tu. Level tauka uhh penemu ba dalam selentang nyawa betukar nyawa, pengidup betukar pengidup. Meti kitai. Laban Jesus enda tau enda meri nyawa ngagai nuan, lalu nuan enda tau enda nyerahka nyawa nuan ngagai iya. Ukai semina nya aja. Taja pan Jesus bisi madah uhh tunda meh teladan aku baka aku nyerahka nyawa aku ngagai kita, kita pan nyerahka nyawa kita ngagai kaban ngagai kaban belayan kita. Reti nya tua beteladan ke iya. Enda nyalahka tua ngaga pengawa nya ke Tuhan reti iya, ukai ke mensia. Mereti kitai. Nya nama utai ku aku menyadi dalam Kristus. Nombor tiga, tuan atau enda belemati ke jaku Tuhan. Nya malai kitai mesti ka ninga jaku Tuhan, ngingat ke jaku Tuhan, tuan atau enda macha ngambi tuan nemu nama utai ke ka enggau nama utai ke enggai iya. Enda tau enda bisi nya baka ke baka ke baka dipadah ke ku ba pun tadi. Enda tau enda wajib. Ti disebut mesti nya nadai nadai kategori tai moga moga utai nya enda sampai enda datai utai nya enda nyemetak amat nyadi tu enti aku madah wajib enti ku madah mesti aaa enda tau enda dikereja ka laban Tuhan sigi enda mensia-siakan pengawa nuan. Nya utai keka ku ku Tuhan madah. Nombor empat ti tu udah nemu nya tadi tuan enda tau enda ngereja ka pengawa Tuhan anang ba mulut aja anang ba ati aja laban tuan deka aus. Kristian tauka pengikut Tuhan ti betul iya nya semampai aus. Api tua iya nya jaku Tuhan nya ke api tua. Semampai bepusin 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 nya dia. Tuhan enda tau enda selalu ngerejaka pengawa iya. Lebuh tu ngerejaka pengawa iya, api Tuhan semakin membara semakin besai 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 besai. Au semakin nadai sitan nyu lari. Amen. Ukai agi reti iya tua mayuh agi ngereja ke pengawa Tuhan, tua makin bisa agi, au kuasa tu makin agi agi enda. Nyampau nya kuasa Tuhan, nyampau nya kuasa nuan. Nyampau nya api Tuhan, nyampau nya api nuan. Tang nama ku aku tu tadi, anang ngetu ngereja ke pengawa Tuhan. Beapi-api kitai. Amen. Beapi-api, aktif ka. Enti api dalam tubuh nuan 100% udah bisi dia, diatu nuan semina ngena 50%. Buka. Kunchi iya, aktifkan, kereja ke pengawa Tuhan 100% baru pintu tebuka nya baru utai nyadi magang ke sakit dikerai ka dikerau antu dibuai ka tauka di nama nya dipansut ka kitai ari ari orang nya kini iya kitai nanchang kitai muru utai nya semua utai nya deka nyadi magang-magang menyadi dalam Kristus. Enda ibuh struggle tuan enda ibuh pekenya-pekenya orang nyerah kediri empu iya rilih aja. Iya nemu kini penunga iya. Nya meh jaku Tuhan datai biar lalu bisa. Orang ke ninga jaku Tuhan nya sida iya deka ati diri baka nya enda engkasak sida iya. Nya iya, nya iya sigi masuk amat. Enda engkasak iya. Mata iya merening nuan lebuh nuan bejaku ba depan iya enda engkasak iya. Pending iya ninga nya iya masuk amat. Amen. Nyadi enti tu meratika amat menyadi dalam Kristus, dia ditu uhh nama nya dalam tu tadi iya bisi empat iya nya ngembuan pengarap ngagai Tuhan nombor satu, nombor dua nyerahka pengidup kitai ngagai Tuhan, nombor tiga belematika jaku Tuhan baka kitai ninga tauka macha tauka nuan ngaga mesbah diri empu penting menyadi dalam Kristus. Nombor empat kereja ke pengawa Tuhan. Peda nya baka ke biasa-biasa aja. Menyadi dalam Kristus. Iya ke disebut biasa nya kada ke ulih kitai mencapai 1% per 100%. Ti tua nadai kaul rapat, nadai. Enda ulih. Nyamai anang. Nya meh guna Roh Kudus nyadika penulung kitai laban iya deka ngajar nuan. Iya ke iya nya Roh Kudus nya iya nya dimenterai ke ba nuan nyadi ke sil nyadi ke bukti jaku Tuhan nya betul iya enda tau enda nurun mesti nurun iya iya mesti idup ba dalam nuan enggau aku amen nyadi ba pengujung iya awak ke kitai nyadi dalam Kristus awak ke ati kitai sebaka enggau ati Tuhan awak ke mata kitai sebaka enggau mata Tuhan lalu awak ke mulut kitai sebaka enggau mulut Tuhan, sebaka enggau jari Tuhan. Awak ke pengidup nuan enggau aku ngenyenangka ati iya. Nyadi korban ti idup ngenyamaika ati iya. Nya utai keka iya menyadi dalam Kristus. Iya nya pengasih. Nuan nemu semua utai tang nuan nadai pengasih. Nuan kosong nyadi dalam Kristus. Kitai nemu bekeni gaya level Tuhan, standard Tuhan iya nya ba jako iya empu. Padah ngagai diri empu, standard aku iya nya standard Tuhan. Standard aku iya nya leka jako Tuhan. Nya meh standard pengidup aku enggau pengidup nuan. Menyadi dalam Kristus, Tuhan enda ngelebuka nuan. Anang mensia-siakan masa tu tang kena masa tu enggau betul-betul. Nuan atau enda nyaga kaul nuan enggau Tuhan. Tuan atau enda besampi sebarang maya. Meri masa ngagai Tuhan meda tauka macha jaku Tuhan. Kingat kereja ke pengawa Tuhan. Orang minta dikesampi mansang. Oh sanu nya tadi bisi utai enda entu betul dalam pengidup iya mansang. Anang mansang kusung, mansang enggau jaku Tuhan, mansang enggau pengarap. Pengawa Tuhan lebuh iya diadu ketua enda nyalahka kitai beperang dalam roh. Mayuh orang agi enda nemu tu. Lebuh aku madah jaku tu ngagai kita sebuat, ngagai aku empu ka ngajar aku empu, enda nyalahka aku diatu benung beperang. Laban pengawa tu iya nya betarit-tarit baka ke betarit tali menyadi dalam Kristus. Mayuh orang enda nemu nya. Oh Tuhan merekat aku enggau duit. Oh Tuhan merekat aku. Gaga tang pengaga Tuhan nadai reti Tuhan nadai kaul enggau Tuhan. Pengaga Tuhan uhh semina enda lama aja enggau berekat Tuhan. Belaban tua merening berekat ukai merening orang ke meri berekat nya ke saru dia ukai saru nyamai ku madah enda betul enggai nyadi nya. Nya meh Jesus tu ukai semina meri ukai semina meri tua nya tadi idup tauka mati ulih ngambi tauka ulih meri. Enggau peneka aku enti ku ka ngambi ambi aku. Kati ke Job deh. Lebuh bisi meeting ba serega, Sitan nya bisi enggau dia. Lalu iya madah, bisi kena nuan meda anak aku Job ti nangika aku ti lurus nadai orang sebaka enggau iya ba dunya. Reti nya iya sama. Iya sama ngembuan nama ti keka Tuhan. Orang ke lurus. Nama saut Sitan? Nuan merekat iya dini enda, ku iya. Tang nama ku Sitan udah nya? Ambi nuan semua ti berekat iya nya tadi baru iya ngutuk nuan. Uji ke meh, ku Jesus. Anang munuh iya, anang negu tubuh iya. Ke nya reti iya tadi. Reti nya, berekat ti diberi Tuhan nya ulih lenyau. Sama da Tuhan ngambi baru laban semua utai ngena nengah Tuhan magang reti iya deh. Nengah Tuhan magang. Nyentuk ke diberi kebenaran, sitan diberi kebenaran nya mereti iya Tuhan tu tadi ulih ngambi berekat iya pulai baru, ulih meri iya berekat iya tadi. Aku semaya aku ngagai nuan. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus kereja ke pengawa Tuhan anang kitai suam-suam kuku Tuhan deka merekat nuan. Shalom betemu baru kitai. Terima kasih. Tegap dalam pengarap. Amen.